Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi ulumihi fid daraini. Amin. Walau aslamat. Wa haitsu adamna. Wa haitsu adamna la yadurru muqaranatu mufsidin huwa zailun indal Islam. Wa haitsu adamna, bân sakèra-kèra adamna, alangghengngaghi kaulâ sadhâjâ. Sakèra-kèra adamna alangghengngaghi sacara hokom dâ' ka nèka antarana orèng kafir, apa nyamana akata, antarana kaduwâna zaujaini, antarana kaduwâna lakè binè sè kafir, sèttongnga maso' Islam, sèttongnga enjâ', wah, kan, ya. Jân ya, apa nyamana, walau aslamat wa asal fa in dhala biha wa islam daman nikah, kan, ya. Bilâ orèng binè' sè kafir jârèya maso' Islam, sè lakè' pagghun. Fa in dakhala biha, maka lamon aduhul sè lakè' dâ' ka sè binè', bân maso' Islam jhughân sè lakè' dhing abit, fil iddati, zaman iddah, daman nikah, mangka langgheng ponapa nikah. Dhâddhi, maka jârèya, wa haitsu adamna, bân sakèra-kèra alangghengngaghi kaulâ sadhâjâ. Kaulâ sadhâjâ ko ashabus Syafi'i, ulama Syafi'i, kaulâ sadhâjâ ko, la yadurru, maka ta' mudharatin. Muqaranatu mufsidin, ponapa muqaranah, ponapa ambhârengnga mufsidin sè ngarosak. Ta' mudharatin, ponapa ambhârengnga sè ngarosak dâ' ka akad nikah. Apa di antara sè ngarosak dâ' akad nikah, akadda, apa nyamana akadda nikah ilm iddah. Huwa zailun indal Islam, huwa dini isi mufsidin, huwa dini isi mufsidin zailun panèka èlang indal Islam, pa' mongghu Islam. Èlang, apa nyamana, indal Islam. Dhâddhi, maka jârèya, apa nyamana, èsarattaghi orèng lakè binè sè ghellâ' nyadâ', sè pagghun langgheng nèkana ghellâ', sè lakè' maso' Islam atau sè binè maso' Islam, sè lakè' enjâ', mon. Èsarattaghi arèya kodhu ta' nèkeddhâghi dâ' karosakan nikah sabâb Islam, bân polè, apa nyamana, kodhu ta', apa nyamana, èlang indal Islam. Akadda nikah ilm zaman iddah. Wa tuqarru ala nikahin fi iddatin. Bân ètetteppaghi iyâ sè mar'ah ala nikahin tèbâ nikah fi iddatin ilm iddah. Hiya dini si iddah munqadiyatun indal Islam. Sedheng iddah ghellâ' umpamana munqadiyatun panèka totok indal Islam, mongghu Islam. Apa sasedhengkan iddah ghellâ', apa nyamana arèya totok indal Islam. Artèna dâpa' ka iddah, dâpa' tello soccèyan, umpamana. Wa ala ghasabi harbiyin li harbiyatin. Jhughân atap dâ' ka, apa nyama, ala nikahin fatuqarru. Maka ètetteppaghi isi wadun ala ghasabi harbiyin. Tèbâ aghasabhâ kafir harbi, li harbiyatin dâ' kafir harbi binè'. In i'taqaduhu, lamun nèkeddhâghi kafi kuffar, Ini taqaduhu otabâ maso' Islam orèng kafir wasani, orèng kafir salaèn ahli kitab, orèng kafir nyembâ berhala. Sè binè' dâ' iyâ kèya padâ kafir wasani. Jhughân dâ' iyâ kèya maso' Islam. Fatuqarru, pagghun ikrar, ètettepaghi nyècèr iyâ sè wasani. Ala nikahin, è dâlem nikah. Takhallafat, jhughân ala ghasbi harbiyyin, ètettepaghi rèng binè' jârèya tèbâ aghasabâ orèng kafir harbi. Orèng kafir harbi lakè', li harbiyatin, dâ' kafir harbi binè'. Ini taqaduhu, lamon nikahdhâghi kabbhi kuffar, hu, dâ' ka iyâ sè ghasbi harbiyyin, nikahan dâ' ka nikah. Sè maso' Islam sè lakè' ghellâ'. Sè binè' ta' maso' Islam coma sè lakè'. Rèng kafir, orèng kafir harbi, sebelum duhul sè maso' Islam. Orèng kafir harbi aghasab dâ' kafir harbi binè'. Ngala' kafir harbi binè'. Ajughân tuqarru, tètepaghi wa tèbâ apa nyamana nikah. Wa kal ghasbi al-mutawwa'ati, bân panèka akad ghasab al-mutawwa'ati dhinèng noro'. Padâ bân ghasab, artèna ikrarraghi, tètepaghi rèng binè' ghellâ', lamun noro'. Kafir wasani sè maso' Islam sebelum duhul, mutawwa'atu harbiyatin li harbiyyin fin nikah, man. Kafir wasani, noro'on kafir binè' harbi, wasaniyah, dâ' ka kafir lakè' harbi. Otomatis. Qalahu syaikhuna, arèya adhâbu dâ' ka madhkur syaikhuna, pasèra ghuru kaulâ Ibnu Hajar. Mon sè binè' takhallafat, ghuru kaulâ sadhâjâ Ibnu Hajar. Qabla duhul. Wa nikahul kuffari sahihun ala sahih. Dhinèng nikana bânnya'-bânnya' orèng kafir, sahihun panèka sah, ala sahih, tèbâ kaol samarèna duhul. Nikana rèng kafir, padâ kafir. Arè sah sè nyatana. Ala sahih, mongghu kaol sahih. Maka jâ' adâ', mon bâdâ apa nyamana maso' Islam, sè maso' Islam. Sè lakè' maso' Islam, sè binè' jâ', wa aslama kitabiyun wa tahtahu wasaniyun wa tahtahu wasaniyatun, fatakhallafat qabla duhul. Jadi, kitabi maso' Islam, sè andi' binè kafir kitabiyah. Bâdâ rèng kafir wasani, langgeng nikana. Tella', apa nyamana maso' Islam, sabâb nikahul apa nyamana sè binè' jâ', Nikana orèng kafir, arè sah. Orèng jârèya la abit la sè lakè binè. Dhâddhi, mon umpamana pas maso' Islam kabbhi kaduwâ, ta' usah nikah, ta' usah akad nikah polè. Wa aslamat, bân sè binè maso' Islam, wa aslamat, bân maso' Islam iyâ sè ala ma alaihi aksarul mutaakhirin. Wa aslamat, bân maso' Islam iyâ sè wasaniyah. Bân ta' sah nikahul jinniyati, ponapa anikah atau ngabin al-jinniyati sè bhângsa jin, orèng binè' sè bhângsa al-jinniyati, orèng binè' jin. Bilâ apèsa bân sè binè', anikah dâ' ka jinniyah, bânnè insiyah. Mon kafir wasani ghi' buru. Arè otomatis nikah biyasana arè padâ manossa, rèng lakè', orèng lakè' anikah orèng binè'. Satèya orèng lakè' anikah jin binè'. Ta' sah. Orèng kafir wasani nellak sè binè', ta' sah anikah samarèna duhul. Al-jinniyah, apa nyamana samarèna duhul? Jin binè', orèng lakè' Islam sè binè' ngabin orèng binè'. Otomatis tellak, ya. Ngabin jin binè'. Ghellâ' è dâlem zaman iddah arè maso' Islam. Arè ta' sah. Sè binè' è dâlem zaman iddah maso' Islam. Bâdâ lagghu carèta-carèta, orèng apa nyamana abinè jin. Ponapa nikana iyâ sè wasani. La yasihhu nikahul jinniyah. Kafir wasani sè terakhir ghi' buru, au ba'dahu, wa aslamat fil iddah, nikahul jinniyah. Maka langgeng. Sabhâligghâ apa? Sabhâligghâ cekka' nikana ghellâ'. Mon sè binè' maso' Islam. Bân samarèna duhul. Wa illa fal furqatu min islamihi. Wa illa, bân lamon ora sè binè' manossa, ora aslamat fil iddah. Wa illa, bân lamon ora aslamat fil iddah. Mon sè binè' kafir wasani ghellâ' arè ta' maso' Islam kèya. Apa nyamana jin, sè binè' manossa. Ajughân ta' sah. Tèbâ kon fal furqatu, apa nyamana, maka dhinèng apèsa min islamihi, panèka kabit dâri Islam wasani. Sè jinis manossa, sè binè' jinis jin, otabâ sè lakè' kafir wasani, jinis jin, sè binè' jinis manossa. Sè lakè' maso' Islam, padâ ta' sah. Ala ma alaihi aksarul mutaakhirin. Qabla duhul atau ba'da duhul. Bhârâng. Bhârâng kaol. Alaihi panèka tèbâ bhârâng. Aksarul mutaakhirin, dhinèng lebbi bânnya'na al-mutaakhirin, bânnya'-bânnya' ulama akhir. Apèsa ta' ollè polong tèdung, la bânnè binèna. Sesuai apa nyama mengkum mutaakhirin, ulama mutaakhir, artasa orèng ngabit. Walau aslamat lah. Walau aslamat wa asarra al kufri, fa in dakhala biha wa aslama fil iddati daman nikah. Cuma secara garis besar, secara mengku kaul mu'tamad, arèya, walau aslamat, bân lamon maso' Islam. Ngabit ijin. Iyâ, sè zaujatul kafir, wa syurita fi zauji lamon maso' Islam. Bân èsyarataghi fi zauji ing dâlem lakè. Ta'yinun, binèna orèng kafir. Padâ bhâi orèng kafir, apa nyamana, kitabi atau kafir, apa nyamana, wasani. Lakè sè maksudna. Lamon maso' Islam, iyâ sè zaujatul kafir. Zaujun. Zaujatun, binè. Nah, satèya, satèya. Baik orèng Nasrani, orèng ahli kitab, otabâ orèng Hindu, orèng wasani nyamana. Anantowaghi. Sè binè' sè maso' Islam, sè kèbur kan sè lakè', sè lakè' sè maso' Islam. Satèya umpamana sè binè' sè maso' Islam. Walau aslamat. Bân lamon maso' Islam zaujatul kafir. Ghellâ' anyama sapa, nyama Fulan atau Zaid atau nyama Umar. Padâ bhâi kafir wasani atau kafir kitabi. Wa asarra al kufri. Bân kalabân isyarah. Iyâ sè zaujun. Sedangkan sè lakè' ghellâ'. Fazawwajtu binti ahadakuma batilun. Al kufri. Walau ma'al isyarati. Sè binè' maso' Islam. Fazawwajtu, maka dhinèng lafal zawwajtu binti. Sabhâligghâ, sè binè' sè maso' Islam, padâ bhâi orèng maknana kita ahli kitab atau kafir ahli kitab atau kafir maka bin kaulâ maknana. Sè binè' maso' Islam. Zawwajtu binti sè lakè' ta' maso' Islam, ahadakuma, asarra al kufri. Maka bin kaulâ binti dâ' ka ana' binè' kaulâ, enca' neppa', enca' empan rèng binè' ghellâ', maka bin kaulâ dâ' ka ana' binè' kaulâ, aduhul, iyâ sè zaujun, dâ' ka sala sèttongnga sampèyan kaduwâna. Sè binè' maso' Islam, sè lakè' ta' maso' Islam. Dâ' ka sala sèttong sampèyan kaduwâna. Sè binè' maso' Islam, pas sè lakè' ghi' aduhul, ghi' awatè'. Lafal dhinèng lafal zawwajtu binti ahadakuma batilun, panèka batal, artèna bâdâ orèng binè' maso' Islam, sè lakè' ta' maso' Islam, sampèyan sala sèttong sampèyan kaduwâna. Andi' ana'. Fa in dakhala biha nyamana. Maka lamon aduhul, iyâ sè zaujun, biha dâ' ka zaujatun, iyâ dâ' wali ghellâ', pas wali ngoca' zawwajtu binti ahadakuma. Bân zaujatul maka bin kaulâ, dâ' ka ana' kaulâ, dâ' ka sala sèttong sampèyan sè toju' kaduwâ nikah sè iyâ sè zaujul kafirah. Biha aduhul dâ' ka zaujatul kafir. Kodhu pajellas. Wa aslama, bân maso' Islam. Wa aslama, bân maso' Islam, iyâ sè zaujul kafir. Maka bin kaulâ fil iddah, dâ' ka sampèyan, dâ' ka ana' kaulâ. Daman nikah. Sampèyan orèng sè teppa'na iyâ dâ' sampèyan, iyâ dâ' wali jârèya. Sè teppa'na tegghu' tanang, maso' Islam, baik orèng kafir kitabi, kafir wasani. Maka bin kaulâ dâ' ka sampèyan. Sè lakè' enjâ'. Sampèyan ko artèna orèng sè teppa' iyâ dâ' maka la pernah abâdhi sabbhân mula diadâ. Binti. Mon ngoca' ahadakuma, arèya ta' sah, sabâb polana ta' Coma apa, ilmu zaman apa sah, ilmu zaman iddah, sè lakè' rowa. Apa sè tèmor, apa sè aslama, wa aslama, bân maso' Islam, zaujul kafir. Walau ma'al isyarati. Kafirah. Sanajjân sarta isyarah. Ilmu zaman iddah. Ilmu zaman iddah, sanajjân sarta isyarah kalabân kafir sarta kalabân bahasa isyarah. Maso' Islam. Arèya maso' Islam kèya. Ilmu zaman iddah. Kita lebat di iddah. Hadaini rajulaini umpama. Zawwajtu, maka bin kaulâ, ahada hadaini rajulaini, dâ' ka sala sèttong hadaini. Tetep nikah. Kalabân bahasa hada isyarah. Mon sè lakè' panèka kaduwâna maso' Islam kèya. Ar-rajulaini, orèng lakè' duwâ', umpama. Wa illa fal furqatu min islamihi. Orèng lakè' kaduwâ'. Wa illa bân lamon ora. Fal furqatu. Ngoca' zawwajtu ahada. Maka dhinèng apèsa. Hadaini rajulaini. Min islamiha. Panèka kabit dâri Islam zauja. Wa adamu mahramatin. Lamon sè lakè' pagghun ta' maso' Islam. Èsyarataghi sampè' totok dâlem lakè'. Fal furqatu min islamiha. Adamu mahramatin. Maka dhinèng apèsa, apèsa korang terjadi telak. Min islamiha panèka kabit dâri Islamma. Iyâ sè zaujatul mahromatin, mahram. Ghân rèng sè binè' maso' Islam, mahromatin, arèya kalabân lakè binè jârèya kodhu pèsa. Bân fatana wa haitsu adamna la yadurru muqaranatu mufsidin. dâ' ka calon bhâkal binè zailun indal Islam. Akadhâpa mahram ka ukhtin. Dhâddhi orèng ngabin, apa nyamana, tarètanna ta' sah, sabâb polana tarètan binè arèya mahram nyamana. Au ammatin, atau majhâdhi' binè dâri eppa', au khalatin, majhâdhi' binè, apa nyamana, dâri embu'. Bibi'in. Ngabin bibi', baik bibi' dâri eppa' atau bibi' dâri embu', arèya jhughân ta' sah polana mahram. Wa adamu mahramatin lil mahtubati, polè èsarattaghi è dhâlem lakè tadâ'ân mahram lil mahtubati, è kaandi' makhtubah. È kaandi' bhâkal binè, artèna makhtubah. Mon khatib, khatib bhâkal lakè. Mon makhtubah bhâkal binè. Sè lakè bân, apa nyamana, khatib bân makhtubah, calon mantan lakè bân calon mantan binè, tadâ' hubungan mahram. Binasabin aw radha'in, mahram ghellâ', mahram kalabân nasab, sabâb nasab, aw radha'in, atabâ sabâb radha'. Tahtahu, sè bâdâ è bâbâna iyâ sè azzauji. Tahtahu, sè bâdâ è, tahtahu, è bâbâna iyâ sè zauji. Artèna apa nyamana, mahram sè lakar bâdâ hubungan bân sè lakè' ghellâ'. Walau fil iddati, sanajjân è dhâlem iddah. Walau fil iddati raj'iyati, sanajjân è dhâlem iddah sè bhângsa raj'i. Li'anna raj'iyata kazzaujati, karna saongghuna orèng binè' tellak raj'i, kazzaujati panèka akantha binè. Orèng binè' tellak raj'i rèya, apa nyamana, ghi' ta' dâpa' ka iddah, nyamana tellak raj'i nyamana. Tellak sakalèyan ghi' ta' dâpa' ka iddah, arèya raj'iyah. Arèya hokomma padâ bân binè. Bidalilit tawarusi, kalabân dalil at-tawarusi patang waris. At-tawarusi patang ollè warisan, patang waris. Orèng atellak bân sè binè', tellak sakalèyan bânnè tellak tello', aman. Arè pas sè lakè' matè, sè binè' sè marè tellak jârèya ghi' zaman iddah, tellak raj'i, arè ollè warisan dâri apa, bekkas lakèna ghellâ' sè nellak rowa. Fa in nakaha mahramaini fi aqdin batala fihima. Ala, fa in nakaha, maka lamon anika sè man, mahramaini dâ' ka mahram duwâ', fi aqdin, è dhâlem sèttong akad, batala fihima, maka bhâtal nikah, fihima, è dhâlem kaduwâna mahramaini. La, lamon anika, rèng lakè' anika dâ' ka mahramaini. Dâ' ka, apa nyamana, mahram duwâ'. Mahram duwâ' akantha apa? Akantha tarètan duwâ', umpamana. Bâdâ rèng binè' satarètanan, embughâ bân alè'na pas èkabin kabbhi, umpamana. Arè ta' sah. Baik èkabin, apa nyamana, abhâreng, apa nyamana, èkabin abhâreng, akad sakalèyan, umpamana. Atau akad du kalè. Maka, apa kata, ènca'na wali, makabin kaulâ dâ' ka sampèyan, dâ' ka bintaini, dâ' ka ana' binè' kaulâ. Hadaini. Apa nyamana sè panèka, umpamana, sè duwâ'. Otabâ asalla orèng jârèya ngabin embughâ. Pas ngabin, pas alè'na binèna pas èkabin sakalè, umpamana. La jârèya apa nyamana? Batal. Bhâtal nikah ghellâ'. Id la marajjiha. Id la marajjiha, karena apa? Karena tadâ' sè anyongallaghi. La marajjiha, tadâ', apa nyamana, sè ngollèyaghi jâ' Madhurâna. Sabâb orèng makompol, èkabin kabbhi antara mahram duwâ', akantha tarètan duwâ', arèya apa nyamana ta' kèngèng, wa an tajma'a bainal ukhtaini, mapolong ngabin tarètan duwâ', pola èkabin kabbhi, arèya ta' sah. Mon orèng jârèya anikah bân apa nyama sè asal bân towa'an, bhântèngan bi' anikah tèng ollè sataon pas anikah bân alè'en, la jâ sè alè'en ghellâ' ta' sah, batal. Mon apolong tèdung arèya zina. Illa murajiha nyaman. Au fi aqdaini, otabâ è dâlem akad duwâ', batala tsani rè. Batala tsani, maka batal ats-tsani, ponapa sè akad sè nomer duwâ'. Dhâddhi sè maksud ghi' bhuru fa in nakaha mahramaini, orèng lakè' anikah mahram duwâ' ko, fi aqdin, è dâlem sèttong akad, akadda sè towa'an bân sè ngodâ'ân èkabina bhâreng. Arèya batal kedua-duanya. Batala fihimanya, batal nikah ghellâ' è dâlem kaduwâna mahramaini. La, mon sè anikah ta' abhâreng, ngabin sè towa'an kaadâ', ngabin ollè bârâmpa bulân otabâ ollè bârâmpa taon, apa ngabin sè ngodâ'ân. Batala tsani, maka batal ats-tsani, ponapa akad sè nomer duwâ' ta' sah. Mon polong tèdung, arèya zina. Dhâddhi orèng, apa nyamana, apa polè mon nas Al-Qur'an. Mon, apa nyamana, tarètan padâ èkabin kabbhi ta' sah. Wa an tajma'a bainal ukhtaini. Al-Qur'an la jelas, ta' ollè orèng lakè' mapolong ngabin, apa nyamana, tarètan binè' duwâ'. Wa dhabitu man yahrumul jam'u bainahuma kullu imra'ataini bainahuma nasabun aw radha'un tahrumu tanakahuma. Tahrumu tanakahuma. In furidat ihdahuma dzakaran. Wa dhabitu man yahrumul jam'u, dhinèng palangghârna orèng. Wa dhabitu, dhinèng palangghârna orèng, yahrumu, sè haram. Al-jam'u, ponapa mapolong, mapolong ko èkabin. Bainahuma, antarana kaduwâna, bainahuma, antarana kaduwâna, iyâ sè, apa nyamana, mahramaini. Bainahuma, antarana kaduwâna mahramaini. Ngabin tarètan duwâ'. Jhughân antara mahramaini, ngabin, apa nyamana, rèng binè' bân majhâdi'in. Jadi, rèng binè' bân majhâdi'in kan mahramaini nyaman. Dhinèng palangghârna orèng sè haram ponapa makompol, makompol maka nikah bainahuma, antarana kaduwâna mahramaini. Kullu imra'ataini panèka dhinèng, panèka dhinèng. Kullu imra'ataini panèka dhinèng sabbhân-sabbhân imra'ataini orèng binè' duwâ'. Bainahuma panèka antarana kaduwâna imra'ataini nasabun dhinèng nasab, aw radha'un atawa sosowan. Tahrumu tanakuhuma sè haram, ponapa anikah. Tanakahuma sè haram, tanakahuma ponapa patang nikah dâ' kaduwâna iyâ sè imra'ataini. Sè haram ponapa tanakahuma ponapa, apa nyamana anikah dâ' kaduwâna imra'ataini. In furidat lamon èparèl, in furidat lamon èparèl, artèna lamon èkèra-kèra, ahaduhuma ponapa sala sèttongnga imra'ataini, dzakaron panèka lakè'. Dzakaron panèka lakè'. Dhâddhi, apa nyamana, palangghârân sè haram, arèya palangghârân ngabin rèng binè' duwâ' èpapolong haram. Arèya mon antar rèng binè' duwâ' ghellâ' arèya bâdâ hubungan nasab padâ atau rodho', tarètan rodho' atau tarètan nasab. Yahrumu tanakahuma sè haram ponapa anikah dâ' kaduwâna rèng binè' duwâ', lamon sala sèttong ghellâ' arèya, apa nyamana, èkèra-kèra, apa nyamana jenis lakè', umman. Wa yushtaratu aidan alla takuna tahtahu arba'un minaz zaujati siwal mahtubati. Wa yusytaratu aidan. Lakin, wallahu a'lam bishshawab.